Anguttara Nikāya, Satukka Nipāta Pāli, Dutiya Panātaka, ဒုတိယပုည္ည ပိဿန္တသုတ္တံ ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro me bhikkhave puññābhisandā kusalābhisandā dukkhasāhārā sovegikā dukkhavipākā sakkaccaṃvatanikā itthāya khandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattanti. Katame cattāro? Idha bhikkhave ariyasāvako buddhe avissepasādena samannāgato hoti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Ayaṃ bhikkhave paṭhamo puññābhisando kusalābhisando dukkhasāhāro sovegiko dukkhavipāko sakkaccaṃvatanikā itthāya khandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Punassaparaṃ bhikkhave ariyasāvako dhamme avissepasādena samannāgato hoti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Ayaṃ bhikkhave dutiyo puññābhisando kusalābhisando dukkhasāhāro sovegiko dukkhavipāko sakkaccaṃvatanikā itthāya khandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Punassaparaṃ bhikkhave ariyasāvako saṅghe avissepasādena samannāgato hoti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Ayaṃ bhikkhave tatiyo puññābhisando kusalābhisando dukkhasāhāro sovegiko dukkhavipāko sakkaccaṃvatanikā itthāya khandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Punassaparaṃ bhikkhave ariyasāvako ariyakkhandhehi sīlehi samannāgato hoti. Akkhandhehi icchedehi asabbalehi akammasehi bhujissehi viññuppasatthehi apparamādehi samādhisaṃvattanikehi. Ayaṃ bhikkhave catuttho puññābhisando kusalābhisando dukkhasāhāro sovegiko dukkhavipāko sakkaccaṃvatanikā itthāya khandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Ime kho bhikkhave cattāro puññābhisandā kusalābhisandā dukkhasāhārā sovegikā dukkhavipākā sakkaccaṃvatanikā itthāya khandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattantīti. Yassa sadā tathāgate acalā supatiṭṭhitā Sīlañca yatakalyāṇaṃ ariyakantaṃ patanti taṃ, saṅghe pasādo yassatthi ujubhūtañca dassanaṃ, adaliddoti taṃ āhu amoghaṃ tassa jīvitaṃ. Tasmā saddhiñca sīlañca pasadaṃ dhammadassanaṃ, anuyuñjetha medhāvī ciraṃ buddhāna sāsananti. Dutiyaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။